Pamiarsa, makatah pedagang ring wisata Pantai Penimbangan Buleleng makeng indik PPKM darurat sane mamargi rauh mangkin. Para pedagang sane ketahnyane madolan nanging galahe mangkin sampun matutup. Asapuniki kahanan destinasi wisata Pantai Penimbangan Buleleng ring galahe lintang. Nenten wenten parikrama para pedagang sane madolan. Warung pedagang sampun katutup daweg pamargin PPKM darurat kalaksanayang. Janten kahanan puniki ngawinang para pedagang makeng. Ngangganin pedagang makeng santukan nenten kadadosang madolan salami PPKM darurat, santukan destinasi wisata katutup, mawinan akeh pedagang kelangan genah ngruruh pangupa jiwa. Keberatan kami itu dari pagi sudah di-stop warga kami berjualan gitu. Itu yang kami perjuangkan bersama Pak Bupati, artinya biar aturan itu bisa dirubah gitu. Sedangkan dagang-dagang yang lain nggak bisa, artinya bisa dia jualan, tapi kenapa di sini diketatkan? Itu yang kami perjuangkan. Nampenin pakeng saking pedagang, Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana pacang mautsaha ngruruhang pamargi mangda para pedagang ring Pantai Penimbangan tetep sida madolan. Bupati maosang pacang nyiagayang format aturan khusus majeng para pedagang sinambi nenten ngluputang instruksi saking PPKM darurat puniki. Saya akan cari formatnya. Kita rapat dengan Pak Kapolres semua. Mungkin modelnya ya, kalau sudah jumlahnya mulai rame, tidak cocok dengan prokes, kita tutup. Jadi buka tutup mungkin. Ya mungkin kita kan nggak tahu besok-besok formatnya kita sama-sama. Komang Yuda, Bali.